sij hawm no es coj peb rov qab los nyeem ua ke na. Nej sawv daws ok as? Ces peb rov qab los nyeem ua ke, tham ua ke, txhais ua ke na. Ces peb rov qab muab Vajtswv txoj lus los txhais xwb es peb thiaj li tau cov ntsiab lus zoo zoo tseeb tseeb ntawd no yom. Ces kuv muab nws nplej daws ua plaub theem na, ces peb kawm raws li ntawm plaub theem ntawd ces peb kawm theem ib. Theem ib ntawm no ces tias theem ib ntawm phau Henplais uas peb yuav kawm, tus Tswv yog tus pab kuv no. Henplais, peb saib ntawm Henplais tshooj 13 nqe 1 txog nqe 8 xwb os. Ces nyob qhov no mas nws tias cia li sib hlub yam li kwv tij mus li no ces ib pliag kuv muab Vajtswv cov lus coj los txhais qhov kwv tij sib hlub no nws yog dab tsi no na. Tsis txhob tseg qhov uas txais tej qhua txawv ntsej muag, qhov ua li no qee leej thiaj txais tub txib saum ntuj los twb tsis paub. Ces ib pliag kuv muab qhov no thiab os, es kom nej paub tias txais cov qhua txawv ntsej muag nws txhais li cas tiag no na. Nqe peb, cia li nco ntsoov cov uas raug kaw ib yam li yog nej nrog lawv raug kaw thiab no na. Ces peb yuav tham txog cov no thiab os, thiab nco ntsoov cov uas raug ua nruj ua tsiv ib yam li yog nej lub cev raug thiab no na. Cov ua nruj ua tsiv na. Ces nqe plaub, nej txhua tus yuav tsum saib taus qhov uas sib yuav, thiab tsis txhob ua qias puas tsuaj nej lub cev txij nkawm, rau qhov Vajtswv yuav txiav txim rau cov uas ua nkauj ua nraug thiab deev luag poj luag txiv no. Peb yuav tham txog qhov no thiab os. Nej tsis txhob xam pom nyiaj txiag xwb, cia li txaus siab rau tej uas nej muaj, vim Vajtswv hais tias, kuv yuav tsis ncaim koj thiab yuav tsis tso koj tseg li. Peb yuav los tham txog qhov nyiaj txiag no thiab na. Nqe rau tias, vim li no peb thiaj li ruaj siab hais tias, tus Tswv yog tus uas pab kuv, kuv tsis ntshai li. Neeg yuav ua li cas tau rau kuv? Nqe xya tias, cia li nco txog cov uas coj nej yog cov uas hais Vajtswv txoj lus rau nej, cia li tshuaj saib lawv lub neej thaum kawg thiab yoog raws li lawv txoj kev ntseeg. Yexus Khetos zoo ib yam li qub nag thiab hnub no thiab mus ib txhis. Ces peb los tham txog cov no no, peb thov Tswv. Haleluyas, Tswv Yexus, koj zoo kawg nkaus, kuv qhuas koj, cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nrog nraim peb sawv daws pab kom peb txawj to taub tej lus uas sau rau hauv koj txoj lus ntawm no, thiab txhais rau hauv peb lub siab kom peb nkag siab txog tej no, ua koj tsaug hauv Tswv Yexus lub npe, amen. Ces peb los tham txog qhov ntawm no na yom. Ces nyob rau hauv no ces nws hais tias qhov A ntawm no yog sib hlub li kwv tij hlub, hais txog cov ntseeg na. Mus nyeem Loos tshooj 12 nqe 10. Muab Vajtswv txoj lus rau nej nyeem os, es los mus pab txhais cov no nej nkag siab na. Rau cov lawv tham mas puav leej nyob hauv txoj lus tag nrho li os, nej pom cov no. Xwb kom yog thawj lub ntsiab lus los? Thawj lub ntsiab lus, thawj lub ntsiab lus. Sib hlub rau kwv tij los? Ces mus saib nyob rau hauv Loos tshooj 12 nqe 10. Cov no cov yuav los txhais pab kom nej nkag siab. Nqe 10, peb nam peb txiv qhuas ntuag peb thaum peb tseem yau, lawv li puab pum zoo xwb. Tab sis Vajtswv qhuas ntuag peb kuas muaj nqis rua peb, peb thiaj li yuav ua tau tuab neeg dlawb huv ib yam li Vajtswv yog tus kws dlawb huv. Ces Vajtswv txoj lus txoj qhuab ntuas kom peb txawj sib hlub, txawj ua zoo, ib leeg pab ib leeg, rau qhov Vajtswv hu peb los. Yog vim cas nws tias sib hlub li kwv tij sib hlub no mas txhais tau tias koj muaj koj ib lub xeem, koj muaj koj ib haiv neeg, yog zoo nkaus haiv neeg Nplog, haiv neeg Thaib los, Mes Kas, Hmoob lwm yam mab sua tej no, tab sis thaum sawv daws hnov txoj moo zoo, txais yuav txoj moo zoo ces sawv daws zoo li kwv tij hauv txoj kev ntseeg lawm xwb mas. Yog peb tsis muaj txoj kev sib hlub ib yam li yog cov kwv tij tiag tiag lawm no ces peb yuav koom tsis tau ua ke li no na. Mas nco ntsoov tias thaum Vajtswv hu peb los, Vajtswv xaiv peb los mas Vajtswv tsis suav li hauv ntiaj teb no tias koj yog xeem no xeem no, tab sis Vajtswv tias nej yog cov kuv hu los thiab kuv yug nej tawm ntawm kuv uas nim no txoj moo zoo lossis los ntawm Tswv Yexus cov ntshav txhiv peb los mas peb yog Vajtswv cov tub los no na. Cov tub mas txhais tau Vajtswv cov me nyuam lawm mas los nyob ua ke ces nws zoo li kwv tij xwb no na. Kwv tij lossis zoo yam li peb cov niam tsev ces zoo viv ncaus xwb no mas. Ces yog ntawd mas nws thiaj qhia tias yog li ntawd leej niam leej txiv lawv yug cov me nyuam mas lawv qhuab ntuas me nyuam kom me nyuam txawj sib hlub. Nej pom cov laus yom, lawv qhuab ntuas mas lawv tias kuv xav kom nej sib hlub na yog. Hnub tsis muaj kuv los nej tsum sib hlub na, nej cov kwv tij tsum sib hlub na na yog. Txawm yog Tswv Yexus los nws yeej qhuab ntuas kom sawv daws sib hlub li, nws yuav mus mas nws txhawj tsam sawv daws tsis paub sib hlub ces nws yeej qhuab ntuas li no na. Ok, nej puas hnov music nrov? Tsis hnov. Tsis hnov los? Ok, ces mus nyeem rau 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 9. Xwb tej nqe tias peb yuav tsum sib hlub kwv tij. Sib hlub li kwv tij, sib hlub viv ncaus rau qhov peb sawv daws los ntseeg tiag tiag. Qhov tseeb tiag mas txawm koj yuav nyob rau qhab nab twg los ywj, peb yog cov los ntseeg Tswv Yexus Khetos los mas peb tsum muaj txoj kev sib raug zoo sib hlub li uas yus yog ib tse neeg li kwv tij viv ncaus tej ntawd no na. Lub ntsiab lus tiag tiag hauv Vajtswv cov lus sam fwm mas peb yuav tsum zoo li ntawd. Txawm koj yog Mev yog dub Meskas, neeg dab tsi los ywj, peb los ntseeg Vajtswv ces peb yog ib tse neeg xwb, peb yog brother sister xwb no na. Nws lub ntsiab lus loj ces nws yog li ntawd no na, tab sis mas tiag tiag neeg ua tsis tau na. Ces peb muab qhov qhab nab coj los sib cais ces zoo nkaus li nyias muaj nyias ib tug Vajtswv lawm, tab sis peb sawv daws niaj hnub siv ib phau Vaj Lug Kub thiab hu ib co nkauj xwb, tab sis mas nyias muab hloov me ntsis raws li nyias nyiam thiab nyias paub xwb, tab sis mas yeej yog siv tib co nkauj tawm los mus xwb no, los sis hauv Vajtswv txoj lus tawm los xwb no na. Kuv mas nyeem tau tshooj 1 nqe 9 los? Tsis yog, 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 9. Ok. Hais tias, nqe 9 tias nej tsis tas kuv yuav sau qhia rau nej hais tias nej cov uas ntseeg yuav tsum sib hlub, rau qhov Vajtswv twb qhia rau nej lawm hais tias ib tug yuav tsum hlub ib tug. Yog ntawd mas Paulus thiaj li qhia hais tias, tsis tas kuv yuav niaj hnub pheej tuaj ntuas kom nej sib hlub na, nej tsum paub tias Vajtswv qhia no mas tias, yog ntawd mas Tswv Yexus nws mus mas nws yeej xyom fwm tias nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, yog nej hlub kuv tiag tiag mas nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg no na yog. Ces mas nws thiaj tias Vajtswv qhia no, thiab thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig muab peb hloov yug dua tshiab lawm mas nws yeej qhia kom peb paub hlub neeg, peb txawj zam txim rau lwm tus. Ib tug neeg koj tsis paub lawv los koj cia li hlub lawv, koj cia li quaj tau rau lawv, koj cia li thov tau Vajtswv rau lawv li no na yog. Ces qhov no twb yog txoj kev hlub lawm ntag. Es tsis tas yuav kom niaj hnub tuaj qhia nej, nej yuav tsum kawm paub txog tej no lawm, es kom nyias paub ua nyias qhov kev hlub ntawd tawm hauv nyias tus kheej tuaj, es ib leeg hlub ib leeg tiag tiag li no na. Mas Paulus thiaj tham li no no na, tab sis txawm li ntawd los tib neeg yeej tseem ua tsis tau ces Paulus thiaj pheej tau mus qhuab qhia mus ntuas tas mus li no na. Ces qhov kwv tij no mas nws txhais tau li ntawd xwb, tab sis lub ntsiab lus mas tias txawm yog peb yog ib co niam tsev los peb yog ib co viv ncaus, peb tsum sib hlub li viv ncaus thiab, ho cov txiv tsev los lawv sib hlub li kwv tij no mas. Ib yam yus cov viv ncaus mas lawv tseem sib tshem tag los yus tsis muaj kev tu siab rov qab zam txim tau no yog. Tiam sis yog peb tsis yog viv ncaus no ces xav nrhais peb sib tshem tas ces tu siab ces tsis sib nyiam sib ntxub kiag li lawm thiab no na. Ces yog ntawd mas Vajtswv tsis xav kom peb coj zoo li ntawd mas thiaj li muab txhais li ntawd no na. Nyob rau 1 Petus tshooj 1 nqe 22 23, leej twg nyeem los tau os. Nej saib nthuav mus ces nyeem, ces ib tug nyeem 1 Petus tshooj 2 nqe 17, tshooj 3 nqe 8, tshooj 4 nqe 8 txog nqe 10, cov no cov tham los qhia peb pab. Koj tias 1 Petus tshooj 1 nqe 22 23, nej puas pom? Nej puas pom? Koj tsis siav. Ok, ok, sorry. Peb tsis nthuav ntawd na xwb. Thov txim os, yog ntawd kuv mam rov qab los siav rau. Thaum kuv xav tias ua cas zoo nkaus li es kuv twb hais haib mus no nej tseem tsis pom, nej pom lawm. Pom, thov txim ntau. Qhov muag tab saum no na yog, tab sis mas kuv tsis tso nej saib lawm, kuv tso me ntsis rau nej pom. Seb ib yam li qhov puag saum no tag nrho los tab sis kuv muab tso li no ces peb nyeem qhov no yom, nyeem ntawm tias theem ib ces peb mam los pib qhia tias nyob cas cas ces nyeem qhov puag ta kuv nyeem rau nej ces laus thiaj muab cov no, ok. Sib hlub li kwv tij hlub hais txog cov ntseeg no, ok. Cov ntseeg yuav tsum sib hlub tsis yog tias thaum ub peb tsis paub mas peb tias ua hlub li kwv tij no ces peb twb ntseeg Vajtswv los peb tsum hlub peb cov kwv tij no ces peb hlub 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 lawv ces lawv kom peb ua dab tsi ua tag ua neeb ua yaig los ua li ces mus hwj neeb los hwj li no ces peb txoj kev ntseeg twb tsis loj hlob no. Qhov no tham txog cov ntseeg xwb na, ok. Ok, ces nyeem mus ntxiv lauj, 1 Petus tshooj 1 nqe 22 23. 22 23 kuv nyeem ntej. 22 23 tias tas, 22 tias tas, qhov kws mej noog lug rua qhov, qhov kws mej moog, qhov kws mej noog lug rua qhov tseeb ua rua mej muaj lub sab dlawb huv, hab mej txhaj hlub txhua tug kws ntseeg Vaajtswv. Yog le ntawd mej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tag tag. Nqe 23, rua qhov mej tub yug dlua tshab lawm, qhov kws mej tau yug dlua tshab ntawd tub yog vim mej ntseeg Vaajtswv txuj lug kws muaj sai nyob moog ib txhis. Tug kws yug mej ntawd nwg tsis txawj tuag, nwg muaj txuj sai nyob moog ib txhis lawv le Vaajtswv txuj lug qha. Tag no. Nco ntsoov qhov yug dlua tshab ces we born again, the Holy Spirit, yug dlua tshab tus Ntsuj Plig lawm no na. Yog ntsoov ntawd, ces yog li ntawd nws puav leej qhia txoj kev hlub thiab no na. Ces nyob rau 1 Petus tshooj 2 nqe 17 thiab hos. Ok, Petus tshooj 2, 1 Petus tshooj 2 nqe 17. 17, ok. Nyeem ces nyeem kom tas kiag mus ntawd tag ces mus peb rau. Hais tias nej yuav tsum saib taus sawv daws thiab hlub cov ntseeg, nej yuav tsum paub ntshai Vajtswv thiab hwm huab tais no na. Ces ib yam li peb yug Vajtswv muab peb rau Vajtswv Ntsuj Plig mas peb hlub hlub txhua txhua tus, txawm yog tsis yog yus pawg ntseeg los yus muaj lub siab hlub hlub lawm na mas lawv ntshai yus mas lawv pheej xav tias yog niag cuav niag dab thiab no na. Ok, kuv zoo ib yam li ntawd. Mas koj paub Vajtswv muab kuv hloov wb tawm los mas kuv pom lawv mas kuv nco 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 lawv mas kuv hlub hlub lawv mas kuv mus khawm lawv mas lawv ntshai mas lawv xav tias ua ntawd tau cov cuav mas txhob pub txav ze nej na, tsam kis nej na yom. Rau peb nyob tid mas lawv pheej qhia no na ces yus mus mas nkaus lawv ntshai yus, yus pib tham mas yus nyiam nyiam qhia Vajtswv txoj lus heev na yom. Mas vim yus qhia Vajtswv txoj lus mas sawv daws khiav tsis sua nyob deb mas cov xib fwb lub qhov muag mas ntsia ntsoov tuaj rau yus xwb ntag mas tus niam tsev nws xav mloog yus tab sis nws ntshai ntshai lawv ces nws ua txuj nyob ntawm ib pliag nws txav zus txav zus ces nws khiav kiag li lawm no. Cov no tsis, tab sis lawv tsis paub yus leeb tab sis mas yus Tswv Yexus nyob hauv yus ces ua rau yus hlub lawv heev na yom. Mas yus xav xav kom lawv tau qhov yus tau, lawv paub qhov yus paub li no na, tab sis mas lawv tsis nkag siab li no ces twb yog vim muaj ib co lawv tsis cia Vaj Ntsuj Plig tswj kav lawv lub siab, lawv tsis to taub Vajtswv txoj lus ces lawv ntseeg Vajtswv tab sis lawv tseem cai pab cai pawg, lawv tseem ntxub cov ntseeg qees thiab lawv tseem tsis nyiam thiab no na. Ok, mas yog Vajtswv txoj lus thiaj ntuas heev kawg nkaus ntau tshaj plaws rau qhov kev hlub ntawm no no. Ok, mus saib nyob rau 1 Petus tshooj 3 nqe 8 thiab. Ok, kuv mas nyeem. Lub ntsiab lus loj tias raug tsim txom vim ua zoo. Ok, thaum kawg no kuv thov ntuas nej hais tias nej yuav tsum ua ib lub siab thiab ib leeg hlub ib leeg ib yam li kwv tij sib hlub, ib leeg pab ib leeg thiab ib leeg saib taus ib leeg. Ok. Ces yog peb tu ncua Paulus cov lus ntuas no no ces txawm yog peb cov yug ntsuj plig los ywj na, cov uas lawv los ntseeg Yexus Khetos es ntseeg Vajtswv ua kev cai raus dej ywj os, yog peb tu ncua cov no peb tsis muaj lub siab zoo li no no ces txwv yog yeej tswj kav tau ces yeej nyob tsis sib haum li no na. Yuav tsum tawg pab tawg pawg lossis ib leeg tsum ntxub ib leeg hauv siab xwb no. Ok, yog ntawd mas nws thiaj pheej ntuas no tas zog no na. Txoj kev hlub no yog qhov Vajtswv muab pub rau peb thiab nws nyob hauv peb lawm ces tus Ntsuj Plig nyob hauv peb ces peb thiaj hlub tau cov neeg uas lawv hlub tsis tau peb li no. Nco ntsoov li ntawd na. Tshooj 4 nqe 8 mus txog nqe 10. Qhov uas tseeb, qhov tseem ceeb tshaj plaws huv tib si yog nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag, rau qhov txoj kev hlub npog tau txhua yam kev txhaum. Huv tib si, nej ib leeg yuav tsum zoo siab hlo hu ib leeg los tsev, tsis txhob ywm li. Nqe 10, Vajtswv twb pub koob hmoov rau nej txhua tus lawm, yog li ntawd nej yuav tsum siv nej tej koob hmoov uas nej tau ntawd kom muaj nuj nqis rau lwm tus. Amen. Cov no cov qhia, qhia kom peb paub sib hlub li kwv tij sib hlub ces cov no cov ntuas peb ntag. Mas Vajtswv twb muab txoj kev hlub rau koj, txoj koob hmoov rau koj lawm, mas yuav muaj ib co tib neeg lawv tsis ua zoo rau koj, tab sis koj tsum ua koj txoj kev zoo, txoj kev hlub nyob hauv koj ntawd mas txoj kev hlub Vajtswv muab koj mas nws nyob hauv mus li los ces koj txoj kev hlub ntawd nws muaj zog nws loj heev li no ces nws thiaj mus rhuav tshem tau Ntxwg Nyoog tes dej num ntawd, ces cov tib neeg ntawd thiaj li pom Vajtswv nyob hauv koj ces lawv thiaj rov qab los nrog koj sib raug zoo tau na na. Ces yog ntawd mas yus tsum txhob muab qhov Vajtswv muab rau yus txoj kev hlub ntawd tso tseg, tab sis yus tsum ua kom, yuav tsum siv kom nws muaj nuj nqis, kom nws ua hauj lwm nws tshwm sim rau lwm tus na na. Nej nkag siab os? Vajtswv hlub yus ces coj los khaws cia kauv pam tsaug zog xwb, yus tsis kam ua rau ib tug neeg twg no ces lawv yeej tsis pom tias Vajtswv nyob hauv yus li na na, puas yog? Lawv ua nruj ua tswv yus los yus tseem ua qees thiab no, tab sis yus tias Vajtswv mas hlub yus kawg li, tab sis yus twb tsis muaj qhov tshwm sim ua tau zoo no ces qhov no nws tsis yog lawm. Feem ntau tshaj mas peb ntseeg Vajtswv mas peb pheej hais tias Vajtswv hlub peb, peb hlub Vajtswv, tab sis peb tsis hlub lwm tus, peb tsis ua zoo rau lwm tus, peb twb tsis hlub peb tsev neeg, peb twb tsis ua zoo peb tsev neeg ces qhov no nws twb tsis thwj lawm no. Yog Vajtswv hlub koj, koj hlub Vajtswv tiag ces koj tsum hlub lwm tus no, hlub cov neeg tsis ntxim hlub. Koj yuav tsum hlub cov tib neeg uas nim no nyob around koj, nyob ib ncig koj, ua zoo rau lawv, txhawb lawv lub zog mas qhov no nws thiaj yog qhov av sim qhov tshwm sim tau no na. Feem ntau tshaj mas lawv qhia kom Vajtswv hlub yus hlub Vajtswv xwb. Koj lub hlub Vajtswv tiag, mloog Vajtswv lus, tab sis koj tsis hlub lwm tus, koj twb tsis mloog lwm tus lus no ces nws tsis yog thiab no na. He, nkag siab os? 2 Petus tshooj 1 nqe 7 nqe 8 na. Twg nthuav tau? Kuv mam nyem mas. Nqe 7 tas, mej ua hum Vajtswv sab lawm, mej yuav tsum sib hlub li kwv tij sib hlub. Mej sib hlub li kwv tij lawm, mej yuav tsum sib hlub li cov ntseeg. Yog sas, yog. 2 Petus tshooj 1 nqe 7 nqe 8. 2 Petus tshooj 1 nqe 7 mas twb hais lawm ne, nqe 7 tas, mej ua, tsis yog no los? Tsis yog lawm, rau qhov no thiaj yog. 2 Petus tshooj 1, tshooj 2 ho, tshooj 2 ho, tsis yog tshooj 1 os. Tshooj 1 nqe 7. Tshooj 1 nqe 7. Tshooj 1 nqe 7 tab sis tsis yog li koj hais, tsis yog li koj nyeem na, yog ua cas ne? Vajtswv pab, Vajtswv pab lauj no qhov ntawd na. No nqe 7, nqe 7 yog. Nyeem ntawd thiaj yog as. Kuv saib os. 2 Petus tshooj 1 nqe 7 vais. 2 Petus tshooj 1. 2 Petus. Qhov tsis yog mas qhov twb yog. Thov txim. Yog 2 Petus. 2 Petus, kuv hais 2 Petus tshooj 2 lawm yog ntawd. Puas tab ib nyuag, puas tab yog ib nyuag qhov 1 Petus. Ok, koj qhov yog, kuv qhov wrong. Mej ua hum Vajtswv sab lawm, mej yuav tsum sib hlub li kwv tij sib hlub. Mej sib hlub li kwv tij lawm, mej yuav tsum sib hlub li cov ntseeg sib hlub. Nqe 8, yog mej naj nub ua mej lub neej zoo li ntawd, tej ntawd yuav ua rua mej paub peb tug Tswv Yexus Khetos heev ntxiv, thab mej lub neej yuav tawg paaj txi txiv. Nco ntsoov yog Vajtswv hlub yus, yus hlub Vajtswv lawm, yus tsum ib leeg hlub ib leeg. Yus no mas thiaj tawg paaj txi txiv, tawg paaj txi txiv tau cas txoj kev hlub Vajtswv muab koj ntawd mas nws thiaj li mus hlub tau lwm tus ces lwm tus thiaj hloov tau lawv los ua neeg zoo no na. Ces nws ua li no mus pab neeg coob coob lawm ces koj thiaj tawg paaj txi txiv rau qhov koj mus coj tau tib neeg coob coob los rau ntawm txoj kev hlub kev sib zam txim tau no na. Ib yam li Meskas no mas luag mus qhia cov tib neeg phem los ua tau neeg zoo no na. Tab sis peb yog Hmoob no mas yog leej twg phem mas lawv khiav deb deb, cov ntawd mas lawv ntxub lawv tsis nyiam li no na. Thiab cov tib neeg txom nyem pluag tsis muaj noj muaj haus tsw ntxhiab mas lawv ntxub cuag tsi lawv khiav deb lawv tsis nyiam tuaj ncaj mas lawv phim cas qee neeg tseem tuaj ncaj lauj na yog. Puas yog? Ces nws zoo no lawm ces cov no cov qhia tias yog Vajtswv twb hlub peb, peb twb hlub Vajtswv lawm, peb tsum hlub lwm tus ib yam li kwv tij sib hlub, hlub li cov ntseeg sib hlub ntag. Es peb yog cov ntseeg lawm ces peb tsum tau sib hlub sib pab ntag no. Amen. Ces Yauhas tshooj 3 nqe 11. Kuv mam nyeem os. Lub ntsiab lus loj tias ib leeg yuav tsum hlub ib leeg no nqe 11 tias tej lus uas hais tias peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, tej lus no nej yeej hnov thaum chiv keeb, thaum chiv thawj los lawm tas. Amen. Nco ntsoov na, ces qhov tias sib hlub li kwv tij sib hlub ces cov no cov txhais tawm los mus na, txhais tawm los mus qhia rau peb hais tias es kev hlub ntawd nws yog dab tsi tiag tiag. Nws tsis yog yav thaum ub xwb, niaj hnub no peb los ntseeg Vajtswv lawm peb tsum kawm tus qauv no. Thaum Tswv Yexus hlub peb, peb hlub Tswv Yexus lawm, peb hlub Vajtswv peb tsum hlub tau lwm tus thiab no na. Muaj ib co mas lawv hlub Vajtswv tab sis lawv hlub tsis tau lwm tus li os, lawv phem phem nyob nyob lawv cuaj cuaj khaum heev li no na. Ces qhov no tsis yog na, tsis yog lawm os mog. Es yog tias yus nyob rau qhov tias yus hlub Vajtswv, Vajtswv hlub yus tab sis yus phem phem nyob nyob, yus tseem ntxub tus ub tus no, xaiv ntsej xaiv muag no ces qhia tias yus txoj kev ntseeg yuam kev lawm, rov qab tig los hloov yus tus kheej no na. Thiaj li yog no na. Ces peb mus txuas ntxiv mus tias cov tib neeg ua phem nws zoo ib yam li Ka-ees, Ka-ees cia dab ntxwg nyoog kav nws lub siab no. Yog cov neeg uas tsis muaj txoj kev hlub tsis ua zoo es nws ntseeg Vajtswv nws ua phem xwb no ces nws zoo ua Ka-ees lawm, rau qhov tus dab nyoog kav nws lub siab lawm mas nws thiaj dhau los ib tug neeg phem lawm no na. Ces mus nyeem nyob rau 1 Yauhas tshooj 3 nqe 12, 14 na, mus txog 14 na. 1 Yauhas tshooj 3 nqe 12 mus txog 14. Kuv mam nyeem. Peb, nqe 12 tias peb tsis txhob ua li Kayees. Kayees cia dab ntxwg nyoog kav nws lub siab. Nws muab nws tus kwv Anpees tua pov tseg. Vim li cas Kayees thiaj tua nws tus kwv? Rau qhov nws tes hauj lwm phem thiab nws tus kwv tes hauj lwm zoo. Cov kwv tij, yog nej yog tej neeg uas nyob hauv ntiaj teb no ntxub nej, nej tsis txhob poob siab. Peb paub hais tias peb twb dim txoj kev tuag lawm, nim no peb yuav muaj txoj sia tshiab. Peb paub li no rau qhov peb yuav muaj lub siab hlub peb cov kwv tij. Tus uas tsis muaj lub siab hlub lwm tus, tus ntawd zoo ib yam li tus neeg uas tuag lawm. Koj pom cov ntsiab lus zoo npaum no los nws thiaj muab piv rau hais tias zoo ib yam li Kayees, nws dab nyoog kav nws lub siab lawm thiaj muab nws kwv tua yom. Mas lo lus Vajtswv kom peb sib hlub thiab txhob ntxub no mas lo lus ntxub no ces cog tua neeg lawm no na. Ces tus dab ntawd los kav nws lub siab mas nws thiaj li ntxub os no na. Nej pom tias thaum peb tsis ceev faj es tus ntsuj plig phem ntawd kav tau ib tug lub siab mas peb txoj kev sib hlub ntawd nws cia li ploj mus lawm mas nws cia li ntxub chim hauv siab npau taws, nws cia li xav phem. Thaum nws ntsib nws tsis hais ib lo lus los nws lub siab twb ua phem xav phem lawm no na yom. Ces qhov no yog Ntxwg Nyoog lawm xwb no na, tsis yog los ntawm Vajtswv lawm. Vaj Ntsuj Plig mas nws yog txoj kev hlub, kev zam txim, kev txhawb zog xwb no, ok. Ces nco ntsoov qhov no na, yog thaum yus muaj tus cwj pwm ntxub neeg lauj, xav phem lauj, yus tsis nyiam tus ub tus no lauj no ces yog tus Ntxwg Nyoog lawm, yuav tsum ntiab tawm mus txhob pub nyob hauv yus. Mas Vajtswv tus Ntsuj Plig kav tau yus siab mas txoj kev hlub txoj kev thaj yeeb thiaj nyob hauv yus no na. Ces cov no cov kawm hloov peb tus kheej na, kom peb paub ib tug me nyuam zoo rau hauv Vajtswv, rau qhov peb sawv daws yuav mus rau ntawm Vajtswv lub rooj txiav txim. Vajtswv txoj lus no yog txoj uas qhia kom peb txawj nkag tau ntuj ceeb tsheej, kom ua tau raws li Vajtswv tus qauv ntag no na. Nyob rau Yauhas tshooj 5 nqe 24. Nyeem lauj. Kuv nyeem tau. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas mloog kuv lus thiab ntseeg tus uas txib kuv los, tus ntawd thiaj tau txoj sia dhawv mus ib txhis. Nws yuav tsis raug txiav txim rau qhov nws twb tawm hauv txoj kev tuag los tau txoj sia lawm. Amen. Ces ntawd mas Tswv Yexus tias yog leej twg ntseeg cov lus Tswv Yexus hais lossis tus txib nws los mas, nws los saum ntuj los mas Leej Txiv kom nws los ua tes dej num qhia neeg ntiaj teb kom lawv paub txog txoj kev hlub kev zam txim os yog. Ces thaum lawv los ua raws li Tswv Yexus cov lus qhia lawm ces nws yeej tau txoj sia 100 percent li, nws yeej tsis plam nws txoj sia uas ntev dhawv mus ib txhis ntawm sab ntsuj plig ntawd li no na. Ces nyob rau qhov npis ntawm no, npis no ces txais qhua txawv ntsej muag no, qhov tab peb nyeem saud peb twb tias nej yuav tsum tau txais qhua ne na yog. Ces yog li ntawd peb mam li los sib tham me ntsis ntxiv rau nram qab ntawm no ces nws muaj tsib theem hais tias qhia kev txais tos qhua mus rau cov ntseeg txawv chaw. Txawv chaw no mas piv xam li tias muaj ib yam li nkaus peb mus Thaib teb na yom, mas peb tsis tau paub lawv tab sis peb hais rau lawv peb xav tuaj tshaj txoj moo zoo hauv nej lub pawg ntseeg nej puas kam txais peb na. Ces lawv zoo siab hlo txais peb ntag no na. Ces yog ntawd ces lawv txais qhua ntag, rau qhov peb mus yog dab tsi? Peb yog mus qhia Vajtswv txoj moo zoo, mus thov Tswv los lawv dim ntawm Ntxwg Nyoog ces peb zoo ib yam cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej ntag no na. Peb sawv cev ntawm Vajtswv mus ces Vajtswv tias peb yog neeg qaum ntuj, peb tsis yog neeg ntiaj teb lawm no na. Ces thaum nej pom lawv tias tim tswv saum ntuj no yog tus niam ntawv me no ces yog neeg ntiaj teb tab sis lawv mus tshaj tawm txoj moo zoo, sawv cev zoo nkaus Tswv Yexus cov thwj tim ces lawv yog neeg qaum ntuj ntag no, rau qhov lawv tuaj qhia sab ntsuj plig lawm no na. Ces yus yuav tsum tau txais, yus txhob tias peb twb tsis paub lawv es peb tsis txais lawv, peb tsis pub lawv los peb tsev. Yus ua li no ces yus plam cov koob hmoov kws Vajtswv muab rau lawv, lawv yuav coj tuaj tso rau hauv yus tseb, rau hauv yus vaj yus tsev lossis yus tsev neeg lossis yus pawg ntseeg ntawd no na. Qhov thib ob, mus ntsib cov neeg uas raug txim no na. Ces yog ntawd mas mus ntsib cov tib neeg raug txim, ces peb yuav tau sawv cev mus ntsib cov neeg raug txim, cob qhia cov neeg ua phem, peb yuav tau cob qhia cov neeg zoo li ntawd thiab no na. Peb sawv cev hauv Vajtswv hwm kev sib yuav thiab no na. Yog no mas nws tham txog tias yog ntawd mas yuav tsum hwm ntawm txoj kev sib yuav thiab os no ces peb tham saum los ces nws muaj li tsib theem ntawm no no na. Ces tso lawv tus kheej los ntawm kev hlub nyiaj no na. Puag ta kuv twb tias peb tham txog nyiaj no na, hais tias tso lawv tus kheej los ntawm kev hlub nyiaj no mas tias yog kuv hlub nyiaj tshaj Vajtswv lawm ces kuv yeej hlub tsis tau Vajtswv li lawm mas kuv tsum muab qhov kuv lub hlub nyiaj ntawd tso pov tseg no. Tsis suav tau tias koj tsis muaj nyiaj, koj yeej muaj nyiaj mas koj yuav tsum khwv koj thiaj muaj noj muaj haus, tab sis qhov hlub nyiaj no mas zoo nkaus li ib qho qho li xav txog nyiaj xwb lauj, ib yam yus tsis nco qab Vajtswv, tsis muaj sij hawm rau Vajtswv li lauj na yom. Zoo li cov lawv khwv nyiaj no mas txog hnub yuav pe hawm los lawv tias, yog kuv mus hnub no kuv twb tau npaum no lauj no ces lawv tsis xav mus tshawj ces lawv huam nyiaj huam nyiaj huam nyiaj huam nyiaj ces lawv tsis pub lawv qhov sij hawm rau Vajtswv hlo li no na. Ces qhov no qhov tsis haum Vajtswv siab thiab qhov no ces yus yuav tso Vajtswv tseg, yus yeej yuav tsis mloog Vajtswv lus thiab yus ua tsis tau haum Vajtswv siab li no na. Mas nco ntsoov tias peb yeej yuav muaj noj muaj haus yuav khwv kom peb muaj nyiaj thiab tab sis mas peb txhob muaj nyiaj coj los ua number ib ntawm peb lawm, peb tsum cia Vajtswv ua tus number ib ntawm peb no na. Ces kuv thiaj sau no tias tso lawv tus kheej los ntawm kev hlub nyiaj no na. Rau ib co tib neeg hlub nyiaj, nej pom nyiaj no yog qhov teeb meem na. Yog yus ib khub niam txiv twg muaj nyiaj na los sib txeeb nyiaj ua plaub ua ntug mas loj tshaj plaws na, cov kwv tij los ib yam nkaus na, pawg ntseeg los ib yam nkaus na peb yog. Nyiaj txiag ua tau yeeb ncuab na, ua rau peb sib ntaus sib tua tau na peb yog. Ces yog mas Vajtswv thiaj qhia los peb txhob hlub nyiaj, yog peb hlub nyiaj ces peb yuav muab cov nyiaj los ua teeb meem ces peb yuav sib ntaus sib tua, peb yuav sib rhuav ces qhov no tsis haum Vajtswv siab no na. Peb yuav tsum ncaj ncees rau hauv pawg ntseeg, ncaj ncees rau tej nyiaj txiag no na, txhais no na. Suav tau tias, o, yog ntawd ces Vajtswv txawj ntawd ces kuv tsis muaj nyiaj kuv pluag los kav liam mas nws tsis yog no thiab. Yog nej xav no nej pluag nej tsis muaj nyiaj nej tsis muaj noj muaj haus nej txom nyem qhov ntawd yog nej tsis to taub Vajtswv txoj lus lawm no na. Nej yuav khwv kom nej muaj noj haus muaj nyiaj thiab mas pab nej tsev neeg mas thiaj pab tau tej me tub nyuam kawm ntawv mas, tab sis koj txhob muab nyiaj coj los tso ua number ib ntawm koj lub neej lawm, lossis muaj ib qho nyiaj ces los sib txeeb nyiaj sib ntaus sib tua no na, tham txog tej no na. Ces kuv ntseeg tias nej nkag siab os. Ces yog ntawd mas yuav tau cob qhia cov tib neeg phem thiab no na. Yuav mus ntsib cov tib neeg uas raug txim es nim no mus ntsib cov tib neeg uas raug txim ntawd xws li cov thawj coj lawv ntseeg Vajtswv lawv mus raug txim raug kaw, yuav tau mus saib lawv thov Vajtswv pab lawv mus nplig lawv lub siab. Tej neeg tej pej xeem tej los koj tau mus thov Vajtswv mus saib xyuas lawv mus nplig lawv lub siab tej ntawd no mas yog cov tib neeg phem koj tau qhia lawv kom lawv ua tau zoo thiab no. Cov no yog tes dej num Vajtswv tso rau peb sawv daws no na. Ces qhov xis ntawm no na, Yexus qhia txog kev txiav txim thaum kawg os. Yog vim li cas cov tham no mas nws qhia txog cov kev txiav txim thaum kawg? Yog peb tsis ua ncaj tsis ua ncees tsis ua zoo tiag tiag tsis muaj txoj kev hlub ua nruj ua tsiv, ntshaw nyiaj sib ntaus sib tua, ces txog thaum kawg peb poob rau hauv txoj kev txiav txim ces poob tau ntuj tawg tau no na. Mas nws thiaj muab cov lus no los ntuas, txawm yog nws cov thwj tim los lawv yeej ntuas ib yam li Tswv Yexus ntuas ntag no, rau qhov lawv paub txog ntuj ceeb tsheej ntuj tawg zoo tshaj plaws li lawm no na. Kev sib cais ntawm yaj thiab tshim no na. Cov yaj yog ua zoo, cov tshim ua phem. Qhia txog cov ntseeg tes dej num ua zoo los ua phem. Thaum kev txiav txim los txog muaj feem poob tau ntuj tawg yog tsis muaj kev ncaj ncees no na. Ces yog nej mus saib ntawm Mathais tshooj 7 nqe 21 mus txog 23 no mas Meskas mas lawv qhia tau meej dua hais tias vauv no mas kev ceeb toom ntawm txoj kev txiav txim ntawd no. Txawm koj yuav ntseeg Vajtswv, kuv ntseeg Vajtswv, peb yuav ntiab tau dab tau hwj chim, qhia Vajtswv txoj lus zoo npaum twg los peb cia li plam ntawm txoj kev ncaj ncees, txoj kev hlub, txoj kev ua zoo lawm ces peb muaj feem poob tau ntuj tawg. Piv xam hais tias 10 xyoo kuv ua ncaj ua ncees ua zoo tshaj muaj zoo tab sis ib lub xyoo ua rau kuv ua phem xwb tom qab kuv txoj sia tu ces kuv poob tau ntuj tawg no na. Nws zoo no. Tab sis kuv yuav tsum ua txoj kev zoo txoj kev ncaj ncees mus txog hnub kuv txoj sia tu ces ntuj ceeb tsheej kuv thiaj nkag tau no na. Rau muaj ib co tib neeg lawv ua zoo xub pib tab sis txog kawg lawv ua phem lawm no na. Ces thiaj li ntuas cov ntseeg yuav tsum ua zoo tiag tiag thiaj tsis plam ntuj ceeb tsheej no na. Saib Mathais tshooj 25 nqe 35 mus nyeem. Rau cov ua phem ces puav leej yog los ntawm Ntxwg Nyoog ntxias xwb no, tab peb twb nyeem txog Kayees muab Anpees tua, ok. 35 tias, Petus teb hais tias, Txawm yog kuv yuav nrog koj tuag los kuv yeej yuav tsis hais tias kuv tsis paub koj li. Thiab tag nrho cov thwj tim puav leej hais ib yam nkaus. Tab sis koj ntsia lub sij hawm ko mas lawv yeej hais li ntawd tab sis thaum lawv raug kev lub sij hawm ntawd Ntxwg Nyoog Mooj lawv los lawv twb tsis kam lees paub Tswv Yexus thiab ne yom, puas yog? Ces niaj hnub no peb ntseeg Vajtswv los thaum twg dab nyoog kav tau peb lub siab ces peb tsis mloog Vajtswv lus thiab Vajtswv txoj lus. Koj nyeem, koj nyeem yog nqe twg na? Seb mos puas nyeem yog. Mos tsis nyeem tsis yog pob. Tsis yog ces nej nyeem dua. Mos koj nyeem yog twg na mos, koj puas nyeem tshooj 25 nqe Mathais tshooj 25 nqe 35 os, qhov no mas kuv nco zoo nkaus nws qhia txog cov yaj cov tshis na. 25 nqe 35. 25 nqe 35 os, tej zaum koj nyeem tsis yog, tab sis qhov koj hais ko mas nws yeej yog qhov tias. Tej kuv nyeem. Koj mam nyeem saib, tej zaum yog kuv mus rau 26 os. Koj mus 26 os, tsis yog lub ntsiab lus ntawd. Yog thaum kuv no thiaj yog. Thaum kuv tshaib plab mej pub mov rua kuv noj, thaum kuv nqhis dlej mej pub dlej rua kuv haus, thaum kuv tuaj ua qhua mej hu kuv lug huv mej tsev na. Ces nej nco ntsoov ua tab peb twb kawm txog ntawm no na yom. Ces qhov no mas txhais tau tias yog koj hlub ib tug tib neeg uas txom nyem ces yog koj hlub Tswv Yexus, koj hlub ib tug neeg raug txim yog koj hlub Tswv Yexus, koj pab ib tug tib neeg zoo ntawd yog koj hlub Tswv Yexus, qhov koj ua Tswv Yexus tes dej num, Tswv Yexus lub hom phiaj xav kom peb mus ncuav cov neeg zoo li ntawd no na. Ces qhov no qhov qhia na, qhia kom peb ua tau neeg zoo neeg ncaj ncees, mas peb thiaj yog cov yaj os. Tab sis peb ntseeg Vajtswv tab sis peb ua phem lawm ces peb yog cov tshis xwb no na. Cov tshis mas lawv yeej tsis ua zoo li. Nej pom tias kuv tsis tau yug yaj thiab tshis tab sis mas hnov lawv tham tias tshis mas nrau nrau phem phem nyaum nyaum, yaj mas mloog mloog lus na puas yog? Ces yog ntawd Tswv Yexus thiaj qhia tias yog peb hlub ib tug tib neeg twg ces yog peb hlub Tswv Yexus, peb hlub cov neeg raug txim raug txom nyem kawg nkuaj peb hlub Tswv Yexus, rau qhov yuav muaj cov tib neeg uas lub hom phiaj loj tshaj plaws ces cov tshaj tawm txoj moo zoo yuav raug luag tsim txom luag ntes coj mus kaw. Es yog koj hlub tus neeg zoo ntawd koj thov Tswv pab rau nws ces yog koj hlub Tswv Yexus koj thiaj hlub tau tus ntawd no mas. Saib rau Loos tshooj 12 nqe 13 na. Kuv mam nyeem. Muab tej uas, nqe 13 tias muab tej uas nej muab pab cov ntseeg uas txom nyem thiab yog muab qhua tuaj, nej yuav tsum hu lawv los so hauv nej tej tsev. Tas. Ces yog ntawd nco ntsoov tias peb yuav tsum txais qhua thiab no, peb yuav tsum txais qhua thiab no. Qhov zaum yus tsis txais qhua ces tej zaum Vajtswv twb tso tej tug neeg tuaj es nws xav tau txoj kev cawm dim ntawm yus na yom. Es Vajtswv tso nws tuaj ntsib yus kom yus pab nws los yus tsis kam txais tos nws no ces nws tsis yog thiab. Ho los sis ib tug yuav tuaj pab yus los yus tsis kam txais tos ces tsis yog thiab no na. Ces yog ntawd peb yuav tsum nkag siab qhov ntawm no los. Ces kom peb to taub li no es qhov zaum peb yuav tsum tau paub txog tej ntawm no no na. Nyob hauv tias muab tej uas nej muaj pab cov ntseeg uas txom nyem, thiab yog muaj qhua tuaj nej yuav tsum hu lawv los so hauv nej tsev, nej tej tsev no na yom. Ces piv xam xws li tias koj muaj nyiaj ces koj pab cov neeg pluag neeg txom nyem os, tab sis koj mus txog ib qho twg lawm ces yuav tsum muaj cov neeg es txais tos koj mus pw hauv lawv lub zej lub zos, hauv lawv tej vaj tse zoo ib yam li peb cov ntseeg no mas peb tsawg tsawg, peb pawg ntseeg no peb tsawg tsawg xwb os. Tab sis cov ntseeg es coob coob na mas yog lawv muaj rooj txhawb siab tuaj poob rau hauv California no no mas, nim no lawv hu rau cov ntseeg mas tias koj txais npaum no tus qhua, koj txais npaum no tus qhua ne no ces yeej tsau siab txais li os. Ces lawv los ces yus nrhiav chaw lawv pw, nrhiav zaub nrhiav mov lawv noj li no na. Tab sis vim peb pawg ntseeg tsawg tsawg xwb ces peb tsis muaj txog qhov no no na. Tab sis yav dhau tas los peb nyob rau cov tuam tsev loj loj es muaj neeg coob coob ntawd mas yog peb muaj rooj txhawb siab nyob ze hauv California no mas cov neeg qab teb qaum teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Nplog teb los sis qhov chaw yuav tuaj coob heev na, txog 200 300 tawm leej, 500 tawm leej na. Ces yog ntawd ib co lawv muaj nyiaj lawv pw tsev so, ib co lawv tsis muaj nyiaj ces lawv xav los pw hauv yus tsev no ces muab faib rau cov ntseeg ces yus txais tos cov ntawd los nrog yus pw, xib fwb los ywj, cov ntseeg los ywj ces yuav los pw hauv yus vaj yus tsev li ces yus tsum tau txais tos cov ntawm no no na. Nej nkag siab os? Nyob tam sim no muaj neeg tuaj coob mus nkaus na xwb. Tuaj hos, tuaj coob hos. Tom qab no sawv daws muaj nyiaj mas lawv tsis tshua pw tsev, tab sis puag thaum ub xyoo, yav puag thaum ub na, ntawd na mas feem ntau tshaj lawv tsis pw hotel, lawv tuaj pw hauv neeg tsev xwb os. Ho tom qab no sawv daws ua hauj lwm muaj nyiaj ces lawv thiaj pw tsev so ntau xwb. Yav puag thaum ub peb ntseeg Vajtswv ntawd mas feem ntau tshaj mas tuaj ces lawv yeej, tus xib fwb thiab cov txwj laug yeej tshaj tawm tias ok, peb yuav muaj cov ntseeg ntau npaum no, nej, koj puas kam txais ib family lossis ob tug tuaj nrog koj pw mas muaj cov tub hluas ntxhais hluas na yom. Ces lawv muab faib na, muab faib rau hauv yus cov member ntawd es kom mus pw rau hauv lawv tej vaj tej tsev, yus pw hauv yus tsev ces yus ua zaub mov rau noj no mas yom, thiab nrhiav chaw lawv pw no na. Ces ua no thiaj li tiav raws li Vajtswv txoj lus no na. Txhob tias ub kuv tsis kam, kuv tsis kam no, tej zaum Vajtswv twb xam koj ua qhov ntawd Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj ntag no na. Ces cov no peb yuav tsum tau kawm os, es lwm hnub yog peb muaj pawg ntseeg ntau ntau tuaj lawm los peb yuav tau txais qhua thiab no na. Ok. Ok, ces nyeem txuas ntxiv mus lauj. 1 Timautes tshooj 3 nqe 2. Tus thawj kws saib cov ntseeg yuav tsum yog tus kws tsis muaj chaw thuam li. Nws muaj tuab tug quas puj xwb, nws xyuam xim, nws tswj tau nws lub sab, nws paub cai na, nws nyiam qhua hab nws txawj qhuab qha. Ces qhov no txhais tau tias yog nws los ib tug thawj, ib tug thawj no mas nws tsis suav tau tias tus thawj uas yog xib fwb xwb os. Koj yog ib tug ua dej num nyob hauv pawg ntseeg hauv, koj los ua ib tug lij, koj yog ib tug es coj nyob rau hauv pawg ntseeg hauv lawm mas koj yuav tsum ua nim no nyiam qhua thiab no na. Lossis tus xib fwb nws yuav los ua ib tug dej num, nws yuav tsum nyiam qhua, nws yuav tsum muaj ib tug poj niam xwb mas nws thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm. Yog nws muaj ntau tus poj niam ces sib sib ceg ces dab nyoos ua hauj lwm ces ua tsis tau Vajtswv hauj lwm sab ntsuj plig no na. Nws tham txog ntau ntau seem zoo li no. Ces ib yam li yog Meskas qhov mas lawv muab hu ua leader no xwb, yog ib tug thawj coj xwb no na. Tus thawj coj xws li cov txwj laug lauj, xib fwb txwj laug lauj, cov ua dej ua num lauj, txawm yog koj ib tug niam tsev los koj sawv cev ua ib tug coj nyob rau hauv pawg ntseeg, koj yog tus leader lauj no mas koj yuav tsum nyiam qhua no na yom. Yog yus tsis nyiam qhua no ces luag tuaj yus tsev los yus tsis pub luag tuaj li no ces nws tsis zoo nkauj thiab no na. Ces nyeem 1 Petus tshooj 4 nqe 9 txog nqe 11. 1 Petus tshooj 4 nqe 9 txog nqe 11. Koj nyeem mos. Kuv mam nyeem. Nej ib leeg yuav tsum zoo siab hlo hu ib leeg los tsev, tsis txhob yws li. Vajtswv twb pub koob hmoov rau nej txhua tus lawm. Yog li ntawd nej yuav tsum siv nej tej koob hmoov uas nej tau ntawd kom muaj nuj nqis rau lwm tus. Tus uas qhia Vajtswv txoj lus, nws yuav tsum qhia, tus uas pab ua hauj lwm, nws yuav tsum siv nws lub dag lub zog uas Vajtswv pub rau nws. Yog nej cov uas ntseeg Yexus Khetos ua li ntawd, nej yuav ua rau Vajtswv tau ntsej muag. Vajtswv lub koob meej thiab Vajtswv lub hwj chim yeej yuav nyob mus ib txhis. Amees. Ces piv xam zoo nkaus li hais tias yus yuav tsum txais qhua, yus yuav tsum ua li ntawd es kom rau luag hais yam luag dhau mus mas luag tias, o, tus no ntseeg Vajtswv nws siab zoo kawg os, peb mus hauv nws mas nws txais tos ib yam nkaus peb mus es sister Sua na yom. Nws txais tos peb mus pw nws lub tsev na, nws tsis xyuas peb xeem nyiaj na, nws tseem npaj zaub mov chaw pw rau peb mas peb los peb zoo siab tshaj plaws na yom. Mas peb tab zog nqees hais tias ua nws muaj Vajtswv thiaj ua tau no na yom, peb yom, ces nws ua rau Vajtswv tau koob meej no na, ok. Ces yuav tsum tau muaj lub siab zoo li no no na. Nyob rau phau Henplais no mas nws ib nyuag nyuaj zog rau sawv daws nkag siab rau qhov nws Hais txog yog kev cai qub thaum ub thiab qhov no muab sib piv ntau ntau na, ces sawv daws tshua nkag siab ces kuv thiaj muab txiav tawm cov no los ntuas peb kom peb to taub zoo zoo no na. Ces yog ntawd qhov zaum Vajtswv mas nws muab peb tig kiag seem no, tig kiag seem no, tig kiag seem no na. Vajtswv ua rau ib tug neeg txom nyem koj pab kiag nyiaj rau nws os, lwm hnub ces koj ua ntawd txaus yog Vajtswv pom tias o qhov no nws ua tau zoo lauj ces Vajtswv xa kiag ib tug niag qhua tuaj rau hauv koj tsev thiab os, seb puas txais tsis txais thiab os no na. Nws zoo no na. Ces koj txais kiag tus qhua ntawd lauj, ces hnub Vajtswv xa kiag ib niag muaj mob tuaj hauv koj tsev lawm, seb koj puas kam txais nws los thov Tswv rau nws thiab os no na. Nws muaj ntau ntau tes dej num no cov ntseeg. Ok, cov no cov peb tau kawm kom nej nkag siab na. Ok, Chiv Keeb tshooj 18 nqe 3 thiab tshooj 19 nqe 2 na. Nws hais tias, kuv tus Tswv yog nej, txaus siab rau kuv, thov tsis txhob dhau ntawm nej tus tub txib no mus. Kuv nyob ntawm no muab kho, txhob nroo sab nraud es mos nyeem peb thiab. Yuav tu nej, yuav tu nej. Nyeem 19 thiab nqe 2 tas ces mam ib zaug tham. 19 los? 19 nqe 2. Thiab nej lub maij os. 19 nqe 2 tias, thiab hais tias, ob tug tswv kuv tuaj ntawm no yog yuav tu neb, thov neb mus so hauv kuv tsev, neb los ntxuav ko taw thiab pw ib hmo hauv kuv tsev. Tag kis kaj ntug neb mam li sawv ntxov mus. Tiam sis nkawd teb hais tias, wb tsis mus, wb tsis mus hmo no. Wb yuav pw ntawm tshav puam hauv lub hlawv nroog no xwb tas. Ces nyob rau hauv no mas yog nej mus nyeem tag nrho hauv mas nej nkag siab dua, tab sis qhov no kuv tso qhov lus lus tab kuv twb paub yawg mas txais rau nej. Nyob rau hauv thaum ub Lauj thiab Anplahas lawv no mas cov tim tswv los ev lus rau lawv los pab lawv ces lawv txais tos lawv coj los hauv tsev los so, lawv ua li ntawd na yom. Tab sis peb tias thaum Tswv Yexus los tuag saum tus khaub plig lawm no ces tsis muaj cov tim tswv los hauv peb tsev, tab sis yog cov ntseeg lawm no, cov xib fwb cov thawj coj, cov ntseeg Vajtswv tuaj so hauv peb tsev lawm xwb. Nej tos kom muaj ib tug tim tswv los saum ntuj los pw nej tsev los so nej tsev, nej txais tos ces tsis muaj ib hnub li na. Tus nej yuav txais tos ces yog tus xib fwb, cov neeg uas tshaj tawm txoj moo zoo tub hluas ntxhais hluas ywj, cov no ces yog cov yuav tuaj hauv nej tsev tuaj so hauv ntag no. Ok. Tus host ne? Yog tus host na. Koj yog tus host los twg yog? Tus host na. Mi? Koj muab kuv tso tus host puas yog? Ua koj rov qab hloov rau koj. Ok. Rau kuv nyob no ces kuv tsis zoo. Ces nco ntsoov yom, yav puag thaum ub cov tim tswv mas lawv yeej los saib tau uas cov pov thawj hlob, cov tim tswv los ntsib tau lawv na yom. Zoo nkaus Anplahas los Lauj lawv mas cov tim tswv yeej los hais lus rau lawv, cev lus rau lawv, nrog lawv tham os. Tab sis tom qab no tsis muaj li ntawd na. Cov yuav los nrog nej tham ces yog cov xib fwb cov ntseeg xwb na, ok. Ces nej txais tos lawv ces nej txais tos Tswv Yexus, puas tab peb twb nyeem txog Tswv Yexus twb hais li ntawd na. Vajtswv cov tub txib kws tau nej hloov tes yog cov tim tswv mas. Ha, tes yog cov kws tau sab ntsuj plig tes kuj yog Vajtswv cov tim tswv hab mas. Hais tsis mas cov qhia Vajtswv txoj lus rau nej, tuaj pab nej thov Tswv rau nej ces tsis yog cov tim tswv, nej los nej twb yog tim tswv thiab los mas. Es nej mus txog lawv tsev lawv tsis pub nej pw ces lawv tsis txais qhua ces lawv tsis txais tus tim tswv ntawd mus puas yog? Okay, I got it. Thank you. Amen. Nws zoo li ntawd xwb na. Okay, ces kom peb nkag siab li no peb txhob tias twb tsis yog Vajtswv es no na. Ces yus pawv ntag ho. Twb nyiam nyiam Vajtswv txoj lus los twb tsis pom qhov ntawd thiab yom. Twb yog vim no Tswv Yexus thiaj hais nyob rau tshooj 25 pas tab nej nyeem tod na. Yog nej hlub ib tug neeg nyob tsev loj cuj ces nej hlub kuv, nej pab cov neeg pluag ces nej pab kuv ntag no mas, ok. Ces yog ib tug xib fwb lossis ib tug txwj laug tuaj pw hauv koj tsev, nws tuaj tshaj tawm txoj moo zoo lossis li ntawd ces koj txais tos nws ces yog koj txais tos cov tim tswv lawm ntag no na, ok. Es kom peb paub no na. Ok, yuav txog sij hawm thiab ces kuv lwm zaus peb mam li nyeem qhov ntawm no na yom. Qhov no mas qhov D no mas tias nco txog cov uas tau pab nej raug kaw thiab ua hauj lwm pab rau nej kom dim ntawm sab ntsuj plig uas yog txoj kev ntseeg no na. Ces peb yuav tham txog cov ntawm no tab sis mas ua lwm vas thiv tso, tomorrow thiaj tag kis tsaus ntuj yom, peb mam rov qab los nyeem continue qhov ntawm no na, ok, tag kis peb mam rov qab continue qhov ntawm no, qhov ntawm no, ok. Ces nim no qhov no mas muaj ceem kawg thiab, qhov no, cov no na, ok. Yog koj muaj txoj kev ntseeg koj yuav tsum ua hauj lwm no na, mas koj yuav tsum ua hauj lwm, koj yuav tsum ua zoo no na, los ntawm koj tes hauj lwm thiab. Tab sis mas ntawm Anplahas qhov tias yeej yog cov tim tswv tag tag yom. Cov tim tswv tiag ho, koj pom thaum ub cov pov thawj hlob, cov pov thawj hlob mas lawv nkag mus rau chav dawb huv mas cov tim tswv los ntsib lawv hauv os, ces yog leej twg tsis ncaj ncees ces nws tuag hauv lawm, nws tawm tsis tau los li no na, ces lawv ntshai ces lawv ib co tsis ncaj ncees tuag ces lawv thiaj pheej muab ib txoj hlua khi ko taw, yog nws mus ntev dhau ces lawv rub seb nws tuag los ciaj no. Rau qhov yog tsis ncaj ncees nkag tsis tau hauv, nkag ces tuag. Tab sis tam sim no peb Tswv Yexus los ua tiav peb ces yog cov tim tswv los nrog peb, Vajtswv Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab, peb ua zoo ces nws kav peb lub siab, peb ua phem ces Ntsuj Plig tsis kav peb lub siab ces dab nyoog kav xwb no na. Thiab peb thov Vajtswv yog peb cia ncaj qha mus ntsib Vajtswv lawm xwb, tsis tas ua nim no ua li yav thaum ub lawm, Vajtswv Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab hauv lub cev lawm no na. Ces peb kawm txog no xwb, tseem tshuav ntau ntau nram no, nej pom cov no los cov no, cov no cov kuv muab tag nrho ntawm qhov Henplais tshooj 13 nqe 1 txog nqe 25 coj los txiav ua cov no. Tag kis no thaum 4 moos kuv sawv los, tsis tsaug zog ces kuv sawv los nyeem ces kuv mam los nrhiav Vajtswv txoj lus muab txiav rau no es los tham kom peb nkag siab rau ntawm Henplais tshooj 13 nqe 1 mus txog nqe 25 cov ntsiab lus uas Paulus thiab lawv tham hauv cov nyob rau Henplais no mas ob tug los tham ntau tshaj hauv mas yog Paulus thiab Npananpas nkawd. Lawv ob peb tug los tham nyob rau hauv phau hauv tab sis mas feem ntau tshaj yog Paulus thiab Npananpas nkawd yog cov los qhuab qhia nyob rau hauv no na. Ces yuav txog sij hawm ces peb nim no xaus li no yom, thov Vajtswv xaus peb mam rov qab los kawm txog yav tag kis na yom. Yog ntawd cov raug kaw thiab cov hauj lwm pab kom dim sab ntsuj plig yog li cas no. Paulus tias peb yog cov tuaj ua hauj lwm sab ntsuj plig, tsim nyog peb yuav tau noj sab nqaij tawv no na. Ces txhais tau tias yog kuv tuaj qhia Vajtswv txoj moo zoo sab ntsuj plig kom nej tau txoj kev cawm dim nej tus ntsuj plig dim mas nej yuav tsum yug kuv zaub mov thiab, tsis tias kuv tuaj nej tsis pub mov kuv noj no. Li ntawd, tsis yog tias koj tuaj thov Vajtswv peb tab sis koj tsum nrhiav koj mov koj noj koj laiv no, tsis yog li ntawd. Ces peb thov Vajtswv xaus rau qhov ntawm no yom. Ces muab tso rau tus DJ tom ntej no, peb koom siab ua ke. Hallelujah, Tswv Yexus ua tsaug koj, koj zoo kawg nkaus, koj foom koj hmoov koj txoj lus thiab foom koj hmoov rau peb txhua tus uas tau hnov koj txoj lus no, kom peb dhau los ib co me nyuam zoo rau koj, peb txawj txais qhua, peb tsis txhob hlub nyiaj, peb yuav tsum hlub koj tshaj, thiab kom peb yuav tau ib tug me nyuam zoo, peb hlub tau lwm tus, peb hlub cov ntseeg ib yam li cov kwv tij hlub kwv tij, peb hlub cov ntseeg ib yam li peb cov viv ncaus ib leeg hlub ib leeg zoo li ntawd ntag Vajtswv, vim koj xav kom peb muaj lub siab zoo li koj, es muaj txoj kev hlub ib yam li koj, es koj foom koj hmoov rau txhua tus ntawm no, kom peb dhau los ib co me nyuam zoo thiab muaj lub siab zoo li koj hlub Tswv Yexus, txoj kev xav li koj txoj, es ua tsaug koj los ntawm Tswv Yexus npe kuv thov, amen. Qhia nej puas muaj lus nug dab tsi os?